şey demez misin Ertuğrul Bey? Nasılsanız öyle idare edilirsiniz. Alametler gelsin. Mübarek olsun. Eyvallah. Cümlemize beylerim. Cümlemize. Bey ağzından çadır başına birer baş koyun ihsanımdır. Han satılacak ve kayılar yeniden en tez vakitte bir olacaktır. Herkese böyle duyursun. Eyvallah. Eyvallah. Atsız. Tez yolumuza varalım. Ares yokluğumu fırsat bilip obalarımıza zehrini zerk etmiştir bile. Kaybedecek vaktimiz yoktur. Her şeyi öğrendin Ertuğrul Bey. Şimdi ne diyeceksin? Gayrı bizine fetih yolu açılmıştır. Ares'in kellesini alıp imparatora yollayacağım. Gerekirse Karacahisar Kalesi'nde taş üstüne taş kollayacağım. Ben de kaleye sızıp senin için malumat toplayacağım. Bilirsin Ertuğrul Bey. Son nefesimi verene kadar yanındayım. Eyvallah Atsız. Yiğitler, tez zirveye varın. Ertuğrul Bey'imizin sağ salim yola düştüğünü bildirin ona. Ne oldu, geldiler mi? Hayır efendim. Yollara bakmaya devam ediyoruz. Henüz gelen yok. Eninde sonunda ikisi de buraya gelecek. Buraya gelecekler, ikisini kılıçtan kaçıracağım. Sen yerine dön. Geldiklerini görür görmez bana haber vereceksin. Ha? Emredersiniz. Yakında kayıların izi bu topraklardan silinecek. Talih bize altın tepside gelmiştir. Çavdarların üzerindeki ölü toprağı kaldıracağız evelallah. Eyvallah. Bismillah. Bu nedir böyle? Bir sandık altın. Kaba ağacın gürlemesi, dal ile koç yiğidin övülmesi, mal iledir. Alnı pazara alıp en zengin, en kuvvetli oba biz olacağız. Malımızla, mülkümüzle
ordumuzla, obamızla şanımız yürüyecek. Sana inanırız Bahadır Bey. Pazarı ne vakit alacaksın beyim? Kayı obasından haber beklerim. Dündar Bey, Kayı Bey'i olunca Hanlı Pazarı alacağım. Destur var mıdır beyim? Vardır, gelesin. Kayı Obası'ndan haber geldi beyim. Toy karara bağlanmış. Kayı Obası'nın yeni beyi Dündar Bey olmuştur. Gayrı devran bize dönmüştür. Ben üzerime düşeni yapıp Hanlı Pazarı alacağım. Siz de üzerinize düşeni yapıp tez vakit beylik toyu isteyesiniz. Kefere topraklarını çavdar akınlarıyla sarsmanın, düşman burçlarına çavdar sancağı dikmenin, en zengin oba olmamızın vakti gelmiştir. Şimdi kararınızı veresiniz. Aslan Hatun'dan yana olup obanızda sinmeye devam mı edeceksiniz? Yoksa benden yana olup dört bir yana şan mı yürüteceksiniz? Ben de öyle düşünmüştüm. Yüce Allah'ın izni ve inayetiyle Oğuz atamın töresini, Süleyman Şah babamın hatırasını ve abim Ertuğrul Bey'in emaneti gayrı omuzlarımın üstündedir. Buyruğumdur. Hanlı Pazarı bizi ziyadesiyle ihya edecek bir bedele yiğit bir Türk beyine satacağım. Dündar Bey! Dündar Bey! İmdiye dek ne vakit? Kan döküp hak ettiğimiz ganimeti satmışız ki imdi satarım. Biz ne vakit? Şehitlerimizin intikamını mezara gömüp ardımıza bakmadan kaçmışız ki imdi kaçarım. Haddini aşmayasın Bamsı. Haddini aşmayasın. Bizim kimseden kaçtığımız yoktur. O vakit hediye alelacele pazarı satıp göçe düşeriz Dündar Bey. Bu telaş ne içindir? Ertuğrul Bey'imin kanı yerde mi kalacak? Ne vakittir beyin buyruğu? Sorgulanır orada Turgut Alp. Beylik hakkındır. Töre
karşıda. Boynumuz kıldan incedir. Lakin şunu bilesin ki Dündar Bey, biz nice şehitler verip kök saldığımız yurdu arkamızı dönüp terk etmeyiz. Hele ki Ertuğrul Bey'imin intikamını almadan hiçbir yere gitmeyiz. Bizim yolumuz bellidir. Kararım değişmeyecektir. Töresine karşı gelip de beynin kararına uymayanın da iki cihanda yolu açık ola. Yürüyecek mi şimdi? Aktörüm olmadan bir yere gidemeyiz. Destur beklemeden otağıma gelip bir de posta oturmuşsun. Derhal geri çekilirsin Bahadır Bey. Derhal. Münakaşa etmeye gelmedim Aslan Hatun. Kayılar Dündar'ı bey seçtiler. Şimdi pazara almaya giderim. Bütün Çağdar beyleriyle konuştum. Hepsi bana biat etti. Daha fazla ayak direyemezsin. Yarından tezi yok. Çavdar Obası'nda hüküm değişecek. Herkes benim önümde diz vurup bağır basacak. Sen de son vazifeni yap, toyu topla. Kapı! Aslan Hatun ne oldu? Esma Hatun. Alpler hazırlansın. Kayı Obası'na gidiyoruz.
Savaşı'ndaki ilk ve en büyük yenilgi olmana izin vermeyeceğim Ertuğrul. Efendim Dündar Bey'den haber var. Ne diyor? Ovası'nda yeniden bey seçilmiş. Demek Hanlı Pazar'ın satışını bugün yapacaklar. Tam zamanında lanet olsun. Sizi de Rum tüccarlarını temsilen şahit olarak davet ediyor. Simko ve Ertuğrul'u öldürmeden hiçbir yere gidemem. Lukas'tan haber yok mu? Henüz yok. Gelecekler. İkisi de buraya gelecek. Gözünüzü dört açın. Emredersiniz. Yüce Tanrım. Bana yardım et. Düşmanım karşıma çıkar ki yarım bıraktığım işi bitirebileyim. Hakkını helal et haksız. Helal olsun Ertuğrul Bey. Düşmanın şer bataklığını kurutmadan bize rahat yoktur. Gayrı gaza kılıçlarını çekip fetih sancaklarını dalgalandırmanın vakti gelmiştir. Her daim yanındayım Ertuğrul Bey. Karacahisar'da gözüm kulağın olacak. Kutlu sancağımızı surlara dikene kadar yanındayım. Eyvallah. Rızayı ilahi için düşmanın şer bataklığını kurutacağız inşallah. İnşallah Ertuğrul Bey. Kazan mübarek olsun. Eyvallah. Yolun açık olsun haksız. Senin de. Gördün mü Aktolgalı? Uçsuz bucaksız bozkırları aştık. Çağıl çağıl görgülü nehirleri geçtik. Candan kandan perva etmedik. Lakin kör şeytanın oyunlarına da baş gelemedik. Kanlı katillere, zalimlere aman dilettik. Kendi öz kardeşimize söz geçiremedik. Senin yüreğin bizimkinden büyüktür Aktolgalı. Var git yoluna. Yılkılara karış. Dağlar senin olsun. Gayrı kalma bu ganyan kuyusunda.
sizler de hoş geldiniz. Hoş bulduk. Kayıların beyi Dündar Bey. Beyliğin mübarek olsun. Allah'ın izni ve inayetiyle devletimizin bekasına hizmet edeceğim Emir Hazretleri. Toyun mübarek olsun. Beyliğin şad. Yurdun müreffeh. İstikbalin hayırlı olsun. Devletimiz adına beyliğini bildim. Meşruiyetini tasdik ettim. Eyvallah Emir Hazretleri. Sağ olun. Allah utandırmasın Dündar Bey. Şanın yücelsin. Eksik olmayın. Buyurun. Karısına gelmedi. Bilmiyoruz emirim. Demek geleceğim yolları gözlemledin ha? Sana kardeşim demesin. Kardeşimden niye Aktolgalım benim? Gayrı ayrılık bitti. Bize bunu yapanların oyunlarını bozduk. Şimdi o soysuzları yakalamanın vakti gelmiştir. Düşmanlarımızın bağrına yine beraber dalacağız Aktolgalım. Cihan saadeti atın sırtındadır diye buyurmuştur göklü Peygamber Efendimiz. Benim cihan saadetimle babama kavuşmaktır. Şimdi kanadım olasında
Bana her şeyi anlattı Simko. Kardeşini nasıl kullandığını. Her şeyi biliyorum. Arya. Zavallı kızcağız. Ama en çok sana acıyorum biliyor musun Ares? Öyle büyük bir düşman kazandın ki seni ne bu askerciklerin ne de imparatorun asla kurtaramayacak. Ertuğrul senin için geliyor Ares. O senin için geliyor. Komutan! Hazırlanın! Hanlı pazarı almaya gidiyoruz. Emredersiniz efendim. Destur var mıdır? Gel kızım. Hoş geldin kızım. Hoş bulduk Ayman Ana. Hoş geldin Aslan. Halime. Evvela toyunuz hayırlı olsun. Sağ ol kızım. Şimdi ne olacak? Göç mü tutacaksınız Haymana? Daha belli değildir kızım. Ona da günü gelince karar verilecektir. Babam her daim babanızdır. Turgut Alp'le de konuştuk. Eğer göç ederseniz Turgut Alp Alplerle birlikte burada kalmaya kararlıdır. Dilerseniz hepiniz kalın. Sizi obamda ağırlamaktan şeref duyarım. Hem bize güç verirsiniz. Allah razı olsun Aslan Hatun. Sağ ol.
aşağıda.